ini disebut daun mambrio. Dipakai untuk menyanyi, ada juga untuk kepintaran. Tapi kadang-kadang daun ini kalau salah pakai, terjadilah perkawinan terus menerus. Daun ini berbaik budi, dia pedis dan merangsang. Jadi orang mengatakan ini daun cinta. This is a lot, the flower of the papa. The bliss of light and suka-suka baku pegang. Dan daun obat rindu ya? Obat rindu. Jadi sekarang dia kalau besar, dong pakai buat bungkus. Bungkus papeda. Ya. Oke. Sekian dan terima kasih.